sam, pamtim samo sretne dane, oko nas je voda rasla. Pamtim samo sretne dane, da bi našu ljubav spasla. Bog ekipa, ja sam Tea i ovo je moj novi tjedni vlog. Danas je srijeda, by the way, 8.3. i dan žena, pa prije svega želim svima sretan dan žena. Upravo sam na Instagramu objavila fotkice. By the way, tek sad započimam ovaj tjedni vlog jer u ponedjeljak i utorak se ništa zanimljivo nije desilo, osim kad sam bila doma i radila neke obaveze od doma što sam imala. Danas me probudio poštar i donio mi ovaj planer od Dalia Pop Store Design, ako sam dobro rekla. Ako nisam, bit će tu čekiran link stranice i svi podaci i Facebook kontakti za kupnju ovih planera. Ako ne znate šta kome pokloniti za rođendan, dan žena, i ovo je prava stvar jer unutra apsolutno sve ima. Malo poslije ću vam pokazati jedan review planera pa da vidite šta to sve fora u njemu ima i da vam za sve može poslušiti. Ja sam planer htjela već dugo kupiti, ali nikako da se nagovorim, pa mi ova suradnja super upala i Dalija mi je ispunila jednu dugo očekivanu želju. Ja sad idem popisati tjedne obaveze u planer, pa počet ću od današnjeg datuma, a ostali datum ću ostaviti za iduću godinu jer nemam smisla pisati ono što je već prošlo, pa ću ostaviti za iduću godinu. Idem sad to srediti pa vam se javim ili sutradan ili kasnije. Bye! Obećala sam pokazati malo više unutrašnjost planera, ali mislim da ću snimiti čak zaseban video o njemu. Znači, korice su fenomenalne. Znači, vi ovdje imate apsolutno sve od kalendara do godišnjih i mjesečnih ciljeva, do zdravih navika, do knjiga kojih trenutno čitate, do omiljenih pjesama u godini. To su moje pjesme koje sam najviše slušala ove godine. Onda imamo filmove i serije, to su serije koje trenutno pratim. Kalendar za ženske dane, mjesečne ciljeve, prelijepe početne stranice. By the way, to nisam ispunila jer mi se ne da pisati ono što je već bilo. Znači, siječanj i veljaču, to ću ispuniti od iduće godine. To je mali, samo da još nađem nešto. Aha, to su mi ciljevi i planovi za tjedan. By the way, zanemarite na svrakopisu jer ja pišem onako kako ja razumijem. Evo, ono što sam htjela pokazati, znači prefura. Bojalica za odrasle. Znači, ovo me doslovno oduševilo i svaka čast Daliji na radu i na trudu jer je fenomenalno. O planeru ću vam pričati možda više u nastavku vlogova ili u nekom zasebnom videu. Sad sam samo htjela da vidite koliko je to fenomenalno i predivno. Čekirajte i naručite ih, a mi se vidimo kasnije.
neku drugu stranicu, mislim. Ekipa, četvrtak je 9.3. 9 sati ujutro, ja sam tek sad ustala, by the way, zanemarite, imam one ženske dane u mjesecu pa se ne mogu ni oprati, ni ništa i to me užasno živcira. Pišite kako vam se sviđa svjetlo na videu i svjetlost, jer primijetili ste možda da je malo bolje nego prije. Uglavnom, što sam htjela reći, danas sam imala pa dosta obaveza digitalnih, opet od jutros, ja mislim da je bilo oko već 6:30 kad sam sve. By the way, prekinula mi se kamera, nekad mi se desi kako snimam telefonom, da se samo prekine i moram sve na novo snimat. Sad idem to ispisati u Dalin planer, šta sve imam danas obaviti, ispuniti i prekrižati ono što sam jučer napravila i to bi u principu bilo to. Javit ću vam se ili sutra ili kad se nešto zanimljivo desi, bye. Bog ekipa, petak je 10.3. Ja ne bi bila ja da vam se ne javim tek u petak u 10 navečer, kad onako sve svrši, pošto su ovi tjedan bili baš digitalni danovi. Imala sam dosta obaveza oko Instagrama, izvlačenja stranica i sveg tog. Kao što sam rekla, obavezno naručite planeriće. Meni se doslovno život vratio na kemijsku i flomastere od kad sam ga dobila. Da imao stvarno fora stvari, čak i bojalice za odrasle i svašta nešto što ću vam pokazati u nastavku. Mene je oduševilo, sigurna sam da će i vas i da će vas potjerati da odmah ga kupite jer je stvarno planer prekrasan. Uglavnom, u pauzi sam od snimanja i treninga, idem dovršiti ovaj tjedni vlog, pogledat kumove, malo nešto izeditira na laptopu, prebaciti materijal da mi bude spreman za nedjelju kad ću editirat ovaj vlog. Ako vam se video svidio, nabacite like, pretplatite se dole na moj kanal i zapratite me na sve društvene mreže, a mi se vidimo jako brzo u novom videu.